nekud gone preko oštrog drača, gradim most od ruku, njime da korača. Sve dalje vode preko mutne vode, ali čudom stiže meni sve to bliže. Glavu čistu meću pod oštricu mača, u sebi si viša, u meni si jača. Više nema, al ti nisi nijema, na nebu se javi ko crvena rana ozvjezdana. Asa ležit, vojnik Gorčin, u zemlji svojoj, na baštini, tuždi. Živ, a smrt doziva noć i dan. Mrava ne zgazih, u vojnike odo. Bil sam u 5 i 5 vojni, bez štita i oklopa. Da jednom prestanu gorčine. Zgibo od čudne boli. Ne provi me kopjem, ne ustreli strijela, ne posječe sablja. Zgibo od boli, ne preboli.
moju, a djevu mi ugrabiše u roblje. Ako kosaru sretnete na putevima gospodnjim, molju skažite za vjernost moju. Pitao jednom, tako jednoga vrli pitac neki, ako to je ta, šta je ta da prostiš? Gdje li je ta? Odakle je? Kuda je? Ta Bosna. Rek ti. A zapitani odgovor njemu hitan tad dade. Bosna, da prostiš, jedna zemlja imade. I Bosna i bosa da prostiš. I hladna, i gladna, i k tomu još da prostiš prkosna od sna.
ti sam legao i dugo ti mi je ležati. Davno da trava mi kosti, davno da crvi mi meso, davno da stekoh 1000 imena, davno da zaboravih svoje ime. Davno ti sam legao i dugo mi je ležati. Zemlja je smrtnim sjemenom posijana, al smrt nije kraj, jer smrti zapravo i nema. Smrću je samo posuta, trnovita staza, od gnijezda do zvijezda. Davno ti sam legao i dugo ti mi je ležati. Molitvu jednu, jedinu znam u ovome svijetu, beskrušnom. Molitvu jednu, jedinu imam, molitvu o kruhu inosušnom.
kroz kamen živi nosih dvije ruke, kao dva znamena. Sad ruke ove trudne žive u srcu tog kamena. naučiti da slušamo kako dažd pada. Trebalo bi se otkameniti i poći bez osvrtanja kroz kapije grada. Trebalo bi ponovo pronaći izgubljene staze od one plave trave. Trebalo bi u obilju bilja zagrliti pančne makove i mrave. Trebalo bi se iznova umiti i sniti u jasnim kapima ozorne rose. Trebalo bi onesvijestiti se u tamnim vlasima neke travne kose. Trebalo bi načas stati, sa suncem svojim i sjenkom svojom stasati. Trebalo bi se konačno rastati sa već davno odbjeglim vlastitim srcem. Trebalo bi se otkameniti i proći bez osvrtanja kroz kamenu kapiju ovog kamenog grada. Trebalo bi htjeti i svu noć bdjeti, slušajući kako dažd pravedni